Oh, galing na din. Dapat na ka mga kasim. Mga kasim. Isa pa. Meron pa, meron pa. Meron pa. Ate maasim. Oh, very good. This is talaga si Jay. Pakita nga. Wala na. Wow. Atsoy. Atsoy. Sino pinakala? Orasan? Oh, Atsoy. Galing, ikaw. 39. Sige. Sige. Sarap. Ako, di maasim mo yan. Asim. Bakal buto. Okay. Okay. Okay, next. Next. Ilan? 13. Ayun, mas madalian. Go. How big guys? Good. Siya na lang. Ilan? 10. 10. Ilan yung 10? Bilisan mo ah, dapat kasi mabilis. Hindi ka maasiman to, ya? Wala nga asin. Huwag kang ingin. Okay na. Matapos na yung kalahati. Naglalaway. Go. 6. Ako matagal. Ade, mas mabilis yan.